Aló, soy el doctor Bosques. Dígame, ¿en qué le puedo ayudar? ¿Cómo se llama esa persona que no quiere comer? Bien, me ayuda con la dirección de su casa. En este momento voy a preparar 10 inyecciones que tengo junto a mí. Acabo de escuchar que ya comerá toda su comida. Perfecto. Tiene que comer toda la comida y lavar sus platos. Muchas gracias por su llamada. Hasta luego. Que tenga un buen día.